Autoridade Nasionál Petróleu hamutuk ho Timor-Leste Single Window hala'o sorumutu diseminasaun ba prosesu desalfandegamentu ba produtu petróleu refinadu liuhusi plataforma eletrónika integradu. Sorumutu ne'e realiza iha tersa-feira, loron 13 fulan Fevereiru, tinan 2024, iha salaun Delta Nova, Dili. Prezidente Autoridade Nasionál Petróleu, ANP, Gualdino da Silva esplika, objetivu husi sorumutu ne'e atu ko'alia ho kompañia importadór sira, nune'e bele iha koñesimentu kona-ba prosesu desalfandegamentu ba produtu petróleu refinadu liuhusi plataforma integradu, no sei fahe mós informasaun kona-ba aprovasaun ba tranzasaun, inklui sirkulasaun livre ou free circulation, hodi prenxe rekizitus desalfandegamentu ba produtu petróleu refinadu sira. Aleinde ne'e, iha sorumutu ne'e sei fahe no troka mós hanoin kona-ba observasaun durante utilizasaun ba interkoneksaun sistema eletróniku hauhusi prosesu aplikasaun importasaun to'o prosesu desalfandegamentu. Ohin, ita mai hamutuk fila fali atu selebra funsionamentu husi sistema interligasaun ne'ebé maka previstu ona iha kooperasaun ne'ebé maka atan ha'u ho señór komisáriu asina iha fulan. Ida-ne'e hatudu katak durante ne'e, ekipa husi parte rua servisu maka'as. Servisu maka'as atu bele garante katak sistema rua ne'e bele interliga duni i funsiona. Ba tékniku sira hotu ne'ebé mak envolve husi parte rua, autoridade aduaneira, programa tékniku, programa Single Window, no mós husi autoridade ANP nian, hakarak hato'o ha'u-nia parabéns ba na'in hira nia servisu di'ak. I la haluha mós katak end users, utilizadores ba sistema ida-ne'e la'ós de'it husi parte rua, autoridade rua ne'e, maibé mós maluk sira ne'ebé maka envolve an, setór privadu ne'ebé maka envolve an iha komérsiu, iha negósiu de importasaun, importasaun kombustível sira mai relata. Tanba ne'e maka lori Autoridade Nasionál Petróleu nia naran, hakarak agradese ba ita-boot sira-nia kontribuisaun. Tanba hafiar katak antes ita enkontru ohin, enkontru hira kona-ba kotuk, maibé maka na'in hira hetan informasaun karik, hetan workshop karik kona-ba prosesu ida-ne'e. Ohin iha workshop ida-ne'e, kolega husi tékniku husi parte rua, autoridade rua, sei hato'o ba ita-boot sira funsionamentu ida-ne'e di'ak liután, atu bele mellora liután servisu ita-boot sira-nian, liuliu fó benefísiu ekonómiku ba ita-boot sira, em termos de tempo, em termos de papéis, em termos de benefísiu sosiál. Husi parte ANP nian, hakarak atu uza oportunidade ne'e atu informa mós katak ba ANP prevista ona katak ita hein, ita dala di'ak antes fim do ano, iha mós automatizasaun ona ba prosesu lisensiamentu ba kombustíveis hotu-hotu. La'ós de'it sirkulasaun ba importasaun. Maibé ba hotu-hotu, inkluindo estrasaun kombustível sira iha dalan no mós armazén sira. I iha mós ona planu atu, iha diskusaun mós ho maluk sira husi SERVE, atu nune'e lisensiamentu. Prosesu lisensiamentu, rejistu, i rejistu ba iha SERVE nian mós automatizadu, ne'e? Ida-ne'e planu tama mai ba, atu no fim do dia, ita atu liuliu ba área kombustível sira-ne'e, ita utiliza sistema automatizasaun di'ak, atu bele fó benefísiu la'ós de'it ba prosesu, maibé mós benefísiu de valores ba sira-nia value added, valór adisionál ruma ba maluk sira ne'ebé mak halo negósiu iha servisu. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.